Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。では聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, I think maybe this is going to be the last topic on color because we've been color crazy for the past couple of weeks. So I spoke to you guys about basic color theory, subtractive color, additive color. Most likely, as artists, we're going to be working with subtractive color. Then in the other one, I spoke about the impact, the psychological impact color can have on your audience. And then this one, I'm going to talk about like how to create harmonious color schemes. はい。ではだいぶね色について何週にもわたってお話ししてきたので、今日で最後にしようかなって思いながらお話をしていこうと思っております。原稿混色あるいは下方混色といったカラーセオリーに始まって、あとは鑑賞者の人にどういった印象を持ってもらうかということで色を選んでいくんだよというようなお話をしていただきました。で、今日は、調和の取れた色使いというテーマについてお話ししていただきます。Okay. All right. So basically, all right, we have like two types of color schemes. Actually, there are few, but I'm going to talk about two for today. はい。で、配色っていうのは、いろんな種類があるんですけれども、今日はその中でも2つのタイプに絞ってお話をしていきます。Okay. So one is an analogous color scheme. So basically, we're going to do is, we're going to take any three colors from the color wheel that are next to each other, and we're going to use that as a combination. はい。で、その一つ目の、配色方法が類似色というものになります。で、類似色というのは何かっていうと、カラーホイールの中から隣り合った3つの色を選んで、この3つの色を組み合わせて配色していくという方法になります。Okay. And the second type we have is a complementary color schemes. So basically, we're going to be relying on colors that are juxtaposed, like opposite from the other color on the color wheel. So if you had a point on the color, if you went directly across from it, that color would be its complement. はい。で、2つ目がですね、補色を使った配色になります。補色っていうのはどういうものかっていうと、カラーホイール見ていただきましたけれども、このカラーホイールで何か一つの色をピックアップしたとしたら、その、ちょうどこう直径の反対側にあるこの色のことを補色の関係の2色というふうに呼びますので、この極端に違った2色を使って、絵を描いていくっていうのが補色を使った配色になります。Okay. Actually, I was going to just quick. Actually, I want to just pull up my color wheel again, so I can show you guys what I'm talking about. Okay. はい。ではもう一度ですね、カラーホイールを見ていただきながら、今ご説明したことを振り返ってみたいと思います。Sorry. So, all right. So in terms of this, this subtractive color wheel here. So let's say like these colors here. Okay. So I have magenta here. はい。原稿混色のカラーホイールですから、これマジェンタがここにありますね。Okay. And then you can say, I have like this blue over here. マジェンタの隣がブルーです。青ですね。Okay. And then I have this cyan over here. で、ブルーの隣が、シアンです。水色になりますね。Okay. So it's perfectly fine. I mean, we can use these three as analogous color schemes here because they're right next to each other. So there is a harmony because they're so close to each other. はい。で、このように色相関の中で隣り合った3つの色を選ぶというのが調和の、類似色を使った、調和の取れた配色ということになります。Okay. So I'll tell you what I'm going to do is actually I'm going to take a piece of old artwork that I did ages ago and I'm going to import that, but I'm going to use this color wheel here as my picker so I'm going to stick with those three colors.
は here. い、で今ここで類似色3色選びましたので、この3つだけを使うよっていう縛りの中で類似色の配色で以前ずいぶん昔に描いた絵なんですけれども、それの色をつけていきたいと思います。Okay, so はい、これを端っこに置いてカラーピッカーに使いますね。alright, great. Space bunny girl. I 宇 have 宙 here. にいるバニーガールさんですね。Alright. Sorry, it's like yeah, I like these sorts of things, but okay. Now I've already colored this, but what I'm going to do is I'm going to remove the color. まずこの作品ずいぶん昔に描いたやつなんですけれども、もう色が塗ってあるので、まずは色を消しちゃいます。Okay. All right. So we have this black and white little character here. All right. So I'm gonna pick. Now these colors that I picked down here. Again, I said like this magenta, this blue and cyan. Generally, the blue and the cyan tend to be on the cooler side, right? でマゼンダ、ブルー、シアンを使うというふうに言いましたけれども、ブルーとシアンは一番こう冷たい感じのする寒色のサイドにありますね。Right. And this magenta is going more towards the warmer parts, right? でマゼンダの色はどちらかというと暖色系のところにあります。All right. So what I'm gonna do, I'm gonna use. Let's say I'm gonna start with, because since it's a space kind of character, I guess I'll start with a cool color actually, because those sorts of things, like things that are maybe high tech or sci-fi. Some of these things tend to be very sleek, and very streamlined, and it sometimes has a sense of being cool. So I'm gonna start with that. はい。でこれ今宇宙のバニーちゃんなので、想起されるイメージとしてはハイテクだったり SF だったりとか、もうツヤツヤの表面だったりとか流線形だったりとか、そんなようなイメージだと思います。なのでそのイメージに合った色ということで寒色を選んで、まずはこのブルー系のところから使っていきたいと思います。Okay. So in terms of me laying the color, what I don't want to do is just like lay down like separate pieces of color. I like to think that color exists in things, right? So in other words, so it's instead of when you lay down your color, try to think of like which color is going to be like the dominant color. はい、まずここで色をつけていくわけなんですけれども、色をただここはこの色、ここはこの色っていう風に塗り分けていくっていうのはあんまり好きではなくって、このバニーちゃんが宇宙の中にいるよっていう、このどこにいるのかなっていうのを考えながらやるのが好きです。でまず最初に塗る色っていうのはその絵の支配色となる一番メインになる色ですね。これで塗っていきます。So again, I'm doing this real time, guys. So I'll try to not spend too much time on it. But you see, I'm laying this down here as my main dominant color. はい、まず今メインの色として選んだものでバニーちゃん全体塗っているのをご覧いただいております。とね、もうこのリアルタイムでライブで塗ってるような感じでやってるので、そこまできっちりとは塗れてないと思いますけれども、やってることはお分かりいただけると思います。Right. So even though this is our our main dominant color, we're not necessarily going to be a slave to it. It's like it's all going to be this color, because basically it's going to help support the other colors that I'm going to add to it. はい、でこのメインの色を今塗ったわけなんですけれども、これにすごく気を使ったりとかする必要はなくて、まずざっくり塗っておいて、あとはそれをサポートするような色を少しずつ足していくというような作業になっていきます。Okay, so here I'm going to use this blue here, and complement to the cyan that I've laid down. はい。で
で先ほど塗りました、シアンの色よりもちょっとこうブルーの濃い色ですね。これを塗っていっております。Okay, so now these are just flat colors that I'm laying down here. Of course, you know, I don't know if I'm gonna have time to. Oops, excuse me. I don't know if I'm gonna have time to lay down any highlights and things like that. But I just wanted to give you an idea just how these things can complement each other. はい。で、今はですね、この類似色っていうのを使った配色で塗り進めておりまして、ただこう塗りつぶしてるっていう状態ですね。本当はハイライトとか入れるところまで時間があったらいいなとは思うんですけれども、とりあえず今はこう色っていうところに注目していきたいと思います。Okay, all right. Not the best color scheme in the world, but it can work. これがもう最高にすごい色だなっていうふうには思わないですけど、これでもしっかり伝わる。やりたいことには応じてるかなと。Okay. Like I said, look, it's not perfect, you know, but at least you know it doesn't look that strange so far in terms of the relationship between these two colors. I've only put 2 colors down so far. まだ2色しか塗ってないんですけれども、この2色がお互いにこう引き立て合っていい感じになってきたんじゃないかなって思います。All right, so I'm gonna try to get some of this magenta in here. 次はマゼンダの番ですね。Oops, I put all the colors on the same. Okay. Usually, I confess, I try to put when I'm first laying things down. I try to put my colors on different layers in the beginning, so I can make adjustments as I'm going along. But I made a mistake and I put everything on the same layer. But it's not a crime. I think. はい、普段色塗りをするときにはこうやって色を選ぶたんびに違うレイヤーでその色を塗るっていう風にしているそうです。そういう風にすると後でちょっと色変えたいなって思うときにその一つの色を変えるっていうことができるんですけれども、今ちょっと間違えて最初の2色同じレイヤーの上に乗っちゃった塗ってしまったと言っております。Excuse me. 誰も怒りに来ないだろうと言っておりますね。Okay. So actually, you know, I'm gonna do that. So I can get away with that. はい。Okay. 耳の中とかちょっとしたところにスポットでマゼンダを使ってますね。Alright. There we go. Alright. Fine. Maybe I just put a little bit over here like that. Just a little bit over here like that. Alright. Now again, I haven't this looks funny. But I haven't again I haven't put any highlights, you know, I haven't put any I haven't worked any more of the shadows in here, but basically, you know, I mean, there is a kind of a harmony here, you know, with these 3 colors here that I've only used magenta, you know, blue and cyan. はい、シャドウを入れたりとかハイライトをつけたりとかっていうのはしてないんですけれども、このブルーと、シアンとマゼンタ、この3つの色を使うことで調和の取れた配色になったかなと思っています。Okay. No, I've turned down the opacity, you know, so it's not so harsh, right? So I mean, so this can work. You know, this can definitely. Of course, you know, I can maybe, you know, think of maybe like another maybe another color here, like for the face mask, you know. But basically, you know, but this can definitely work here. Okay. So again, I've used only these three colors here, right? 使った色はここのマゼンダと Blue and cyan. ブルーとシアン、この3つの類似色だけです。Okay. でまあね、マスクのところだけもうちょっと違う風に塗りたいとか、いろいろ細かいことはできるかもしれないんですけれども、まずはこの3つの類似色だけで塗ってみました。Okay. All right. So I mean, again, this is just you know just laying this in here so you can see how this can work. Of course, you know you can use any other 3 colors you want. You know, if I wanted to, I mean, I could have, you know, went from like this magenta and red and orange. I could have used that, or I could have used like this orange, yellow, and green.
はい、で今例としてこの3色の類似色の3つっていうのを選びましたけれども、これが別の3つでもいいわけですね。例えばオレンジと黄色とグリーンの3つを選んでもいいですし、マジェンタ、オレンジ、それからイエローのところを3つ選んでもいいと思います。Okay, so all right. So what I'm going to do, I'm going to keep on going. I want to talk about like a complementary color scheme now. はい。はい、では次に今は類似色だったので次は、補色の配色をやってみたいと思います。All right, so let me get rid of that, and I'm going to remove the color. Okay. はい、まずは白黒に戻しました。All right, and so now, so as I said, I can get back to this color wheel here. All right, so okay, so before we went 1, 2, 3 in terms of our colors in an analogous color scheme, right? はい、で先ほどは、類似色、マジェンタ、ブルー、シアン、この3つを使いました。Right, but this time we're going to do a little bit different. This time I'm going to go 1 and 2. So the opposite, I'm going to go opposite this yellow, which would be this blue here. はい、次は補色の配色をしたいので、まずは、黄色を選びました。そうすると自動的に色相関の反対側にあるブルーが補色の関係にありますので、ブルーが選ばれます。Okay. Or if maybe I feel a little bit crazy, maybe I might add a relationship maybe between this cyan here and this orange over here. So I might go like 3, 4. Like so either I'm going to go this way, or I'm going to go this way. ね、補色の考え方っていうのはこのように対角線上にある2色っていうことなので、シアンとオレンジっていうのを選ぶこともできるわけです。Okay, all right. So let me just jump right into it. Okay, so open. Okay, where is she? There we go. はい、ではやってみますね。All right. So last time, yeah, it was kind of cool. So I want to try it. I want to have a little bit more of a dominant of a warmer color. So I'm gonna go with this yellow. はい、さっきは青を使ったので、今回はあったかい暖色系の黄色を、支配色の主な色として使っていきます。All right. So again, I'm just laying this in here as like my dominant color. Okay. ベースカラーみたいな感じでだいたいこう全体を黄色で塗っていっています。So again, that's another thing. Try. Make sure you try to catch yourself if you find yourself saying, okay, I'm just gonna make the legs this color, and I want to make like the chest this color, and her face is going to be this color. When you do that, you're going to get this kind of odd looking separation of colors, and they're not going to be working together because you separated them. 色を塗っていくときに今このドミナントカラー支配色っていうので、最初に全部を塗りつぶしてますけれども、これをやらないで足はこんな色で、胸のところはこんな色で、顔はこんな色でっていうふうに最初からそのパーツで分けて色を塗ってしまうと一体感が出なくなってしまうんですね。ちょっとパーツが分かれすぎになってしまうので、まず最初にこんなふうに下塗りっていうんですかね、同じ色で塗っていくことをお勧めします。Yeah. So whenever you look at color, it's very rare that it's just a pure color all by itself. There are all sorts of other colors that are there that are supporting it, but you have to take the time out to just stop and look, and then you'll notice there might be a little bit of brown in there. Or it might be a little bit of blue or something like that, but it's never like a pure like one color, unless you're looking at a piece of plastic or something like that. はい。で、今はとにかく
黄色っていうことでざわざ塗っているんですけれども、色っていうのはいろんな色がこう少しずつ混じり合って影響し合っているものだと思います。何かものを見た時にですね、これはもう黄色、真っ黄色だけとか真っ赤だけっていう風にもう純色一色で存在するものって多分プラスチックの何かじゃないかなと思います。光の影響を受けたりとか反射があったりとかっていうことで、いろんな色が少しずつこうついている、そんな感じが自然に見えると思います。Actually, I'm going to skip that because actually I'm so sorry because this blue is going to get lost actually, so I'm going to keep it on the trim here. ね、最初青をちょっと足のところ塗ってみたんですけれども、あんまり良い感じではないので使うところを変えております。Okay, and again, I'm doing this real time, but just so you guys can get an idea of how this can work. はい。大きい先生の時間の短い中でやっているので、ちょっとラフに見えたりとか、こんな風に考えているのかっていうところだけでも分かってもらえればいいかなと思ってやっているので、皆さんとぜひですね、この基本的な考え方っていうところを掴んでいただいて、作品に生かしていただければと思います。Okay, that's not bad. That's a bit better. The reason why I didn't make like this area all blue because I was worried it's gonna get lost. So that's another thing. You have to. You want to make decisions in terms of like how you want to like design your colors because sometimes when you have darker colors and you're gonna have like two things that might be overlapping each other, and if you have like two darks that are gonna overlap each other, it might get lost, and that might not be the effect you want, at that time. I mean, if we're talking about like it's kind of similar. If it's a girl like in sexy black spandex or something like that, like it's Catwoman or something like that. It's fine. Of course, like the highlights and things like that can help bring it out. But today I wanted to keep it simple. So for the sake of things not getting lost, that's why I opted not to do it. はい、まず最初のお尻のところあたりを青で塗り始めたんですけれども、ちょっとこの立体感もなくなってしまって、こうちょっと溶け込みすぎたなって思ったので青で塗るのをやめました。でもしかしたらキャットウーマンみたいにね、全身黒ずくめのこうつるつるのスパンデックスっていう素材でできたこう衣装をつけてるようなキャラクターもおります。で、それはまたね、こう暗闇に溶け込むぞっていうところでいい感じになるのかもしれないですけれども、今日のこのバニーちゃん、スペースバニーちゃんにとってはあんまり良くなかったなっていうところですね。Yeah, so this is Space Bunny, not Catwoman, not Catwoman. Okay, now here actually I only used like two colors so far, right? Which is just like that yellow and blue, and actually this is kind of not bad the way it is. Actually it still works. Actually, what I can even do. 1 second, maybe. でここまで2色だけを使ってやってきました。2色だけに限定してもいい感じかななんて思います。皆さんどういうふうにお感じになってるでしょうか。これが今ですね、補色を使った、カラースキームですね。I want to bring back the old expression, the old adage, less is more. はい。でここでちょっとよく言われることわざ、less is more、過ぎたるは及ばざるが如しっていう日本語が当てはまるのかなっていうふうに思います。Yeah, because if everything is loud and it's in your face and attacking you all the time, then like where's the meaning? Because if everything is loud, right? Then like how is anything gonna have any meaning? You need to save it. You need to save it, and keep things a little bit more moderate. はい、今2色に絞ってますけれども、いろんな色がこううるさく
顔の前にあるとですね、もう何を言っているのかわからなくなる、そこの意味をしっかり汲み取ることができなくなると思うんですね。なのでここ色の数を絞ってみたりとか、色を落ち着かせてみたりとか、そういったことをしてみるのも一つの方法かなと思います。Yeah, because actually, your audience tends to fill in a lot of they do a lot of the work for you. For the things that they're missing, your audience will tend to fill that in. And sometimes that impact can be even stronger than just like giving it all to them all at once. はい、で鑑賞者っていうのは見てる人っていうのは実はそこに書いてある絵だったりとか写真の時もあると思うんですけれども、以上のものを受け取るものだと思います。でそこに足りない情報とかがあっても自然にですね、脳みその方で保管して、こんなことかみたいなことは理解してくれるので、全てを書き切ろうとしなくても大丈夫です。Yeah, so just you gotta be like tasteful.with your art, you don't want to. I don't see the point in terms of like assaulting your audience with which because you don't want to attack them like with a baseball bat with your art, really, you just you want them to have a pleasant experience, so. はい、でキー先生の好みのアートのスタイルっていうのは落ち着いて見られる、味わえるようなアートスタイルが好きです。何かバット持って殴りかかってくるようなですね、もううるさいとかですね、攻撃してくるようなそんな色深いのはあんまり好きじゃないので、こういった手法をお勧めしているというか、今日は説明させてもらっております。Okay, I made it very subtle. I just put a little bit of, probably you can't even tell.I just put like a little bit of color in here for her skin, but you can hardly see it because she has the visor over it. But obviously there's a slight bit of like warmth in there as compared to before, So be subtle with it. I think your audience will appreciate it more.はい、で今のバイザーこの顔の前のシールドのところですね、少しだけ色味を変えてます。そうするとここのところの違う素材なんだなとか、本当にわずかな色味なんだけれども言われて見てみると皆さんもこの顔のところの色が見えてくると思います。ほんの少し手を加えるだけでだいぶ引き立つと言いますか、情報が与えられることが分かっていただければと思います。Okay. All right. I think I'm gonna.pause here for today, but it's just and again this is just a really quick overview, but what you need to do, just get yourselves a subtractive color wheel and just try it out for yourself. Just I don't know, take matter of fact you can do if you're not so confident in terms of like drawing a full out character, just take one of your favorite characters, from your favorite manga or whatever, and like import it into your iPad or Photoshop, and then try it out yourself. はい、色っていうというもう本当に広い範囲のトピックなので、その概要だけを説明してまいりました。でどうぞ皆さん自身でね、自分の好みに合ったスタイルだったりとか配色だったりのを見つけてもらえればと思います。あるいはiPad とかコンピューターでいっぱい画像が検索できたりしますよね。皆さんの好みのキャラクターだったりアーティストの作品をちょっとスクリーンショットとか撮って色のことを調べてみるのもいいかもしれません。Okay, all right. I'll leave that for you guys to work on it, and I'll be back next week with another video. はい。ではどうぞ色についていろいろ勉強してみてください。試してみてください。また来週キークリエイティブスタジオオンラインでお会いしましょう。さよなら。All right, that was great. ご覧いただきありがとうございました。See you next week.